Kwrak salo juda juda thaini borok miliwi Julaibari bazarni simi luku himbotok himlaikha Tipra Mothani chibrwi sanmungno twiwi. Aboni yagulo Julaibari RD blockni BDO no borokni sanmungno twi deputation rikha Tipra Mothani adungsong. Aro phaimanjak phaikha Central YTF ni Vice President Gaurav Mok, Central YTF ni Secretary Dhananjay Tripura, Tipra Mothani District President Punilal Tripura, District Secretary Sukumar Reang, Kalsimuk Sub-Zonal ni Chairman Belison Tripura, Tipra Mothani President Hara Mujumdar Tripura, YTF ni President Mohicharan Tripura, TWF ni President Dipali Debbarma, YTF ni Secretary Saderam Tripura adungsong. Paithago kok narwkha Central YTF ni Secretary Dhananjay Tripura. Bureau Report, Chumui TV. পানি জলের সমস্যা কেন? বিডি সাহেব জবাব চাই। অবৈধ ব্যবস্থা অপসারণ করতে হবে। পানি জলের সমস্যা কেন? 12 বছর বিডি সাহেব জবাব চাই। Chwng tini Julaibari block o deputation rally ni phaijak, phai manjak phaijak chini central leaders tei district block leaders o phaijak. Tei chini tinini o deputation rwnai dro chini central ni phai manjak phaijak chini YTF Vice President Gaurav Mok Chaudhary, tei ang tongo General Secretary Dhananjay Tripura, tei Sukumar Reang District Tipra Motha Secretary, tei Punilal Tripura District YTF President, tei chini Sub Zonal Chairman Belison Tripura Kolsimuk, tei chini Tipra Motha Julaibari Block President Hara Mojumdar Tripura, tei YTF Block President Mohicharan Tripura, tei TWF President Julaibari Dipali Debbarma, tei phai manjak phaijak chini Saderam Tripura YTF Secretary. Tinini chini o deputation o phai manjak phaijak, tini chini deputation, oha tini deputation no noknai manano chini receive copy chwng manbwjak BDO ni thani. Abo receive copy. Tai chini demand tongo 14 ta, o 14 ta dabi no rwi chwng tini deputation rwjak. Deputation rwmani bisingtwi BDO chwngno janaiha je ek sapta por oboni report rwi rwnai. Jodi ek sapta por jodi chini demand no jodi gosiwi manwi liya hwnlai chwng teibo minister lai chuba kotoro thangnai. Chini demand no chwng mase manwi nangnai, karon jehetu chini monitoring committee no jodi accept khlaijak hwnlai chwng kaisa selected BAC chairman no chwngbo accept khlai maya. Abo chini high authorities ni thik se chini monitoring committee list swnamjakmani chini Khumulwng headquarter ni ongwi. To jodi Khumulwng headquarter ni ongwi swnamjakmani no jodi chini irini BAC chairman borom gwnang Ashok Kumar Mok bo jodi accept khlaijak hwnlai tei chini monitoring committee no chwngbo bono kuno dino accept khlai maya. Chwng jodi chini monitoring committee bai bo communication khlai jodi samung tangya hwnla teibo chwng minister lai kotor chubao thangnai ni demand no chwng mannai. Teibo chwng naio bwskango chini kaham kwrwng khe chini je 10 ta village no chaloknani ongthung abo chini BAC chairman borom gwnang Ashok Kumar Mok. Karon jodi chini monitoring village committee rok bai jodi communication tongwi kaham jodi samung chalokya hwnkhe chwng teibo chuba kotoro thangnai, tei chini no jodi bo accept khlaijak hwnlai chwngbo bono chwng accept khlai maya BAC chairman hwnwi. Karon bo jehetu chwngno chini monitoring no committee no jodi member accept khlaijak hwnlai chwngbo bono kuno dino accept khlai maya. Chwng jodi chini no accept khlaiya hwnlai chwngbo bono accept khlai, karon ain jotoni bagwi homan. Kehani bagwi ain alada kwrwi, chwng Tiprasa jotono naio thangsa chini ADC area ni development ni bagwi, chwng Tiprasarokni bagwi yapri sei tongo, chwng Tiprasarokni bagwi chini leaders o kami kami o thangwi chwng development ni bagwi nai tongo. Chwng naio teibo chini Tiprasarok bwskang kaham kwrwng kha agaithang chini ADC area o lama hamya, ekta twi kwrwi, bithi kaham kwrwi, bithi rokbo chini area o ongthong, it suling ongthong, road ongthong, twi ongthong, mineral deep tube rok lagai jakthong, jati chini ADC area o sob kisu sujug subida manthok, rega bo chini ADC edro tangwi maya, rega bo chini thani o kunu thik mote manja, o rega rok bo jati manthwng, eba chini ADC area o jodi samung o kha hwnlai tender rokni abo bo kunu din samung chajakya ba chini ADC area ni borok manya, general area ni borok mano. O demand rokno ang rwui, chini 14 ta dabi no, dopha no rwui chwng ang sani musuo tini jati chini ADC area ni samung no ADC area ni borok manni ongthwng, karon chwng Tiprasa rokbo bwskango agayani nango, chwng Tiprasa rokbo chini yakung bai chwng bachai himnani nango eba chini Tiprasa rokbo sujuk subida rwnani ongthwng. Chini Tiprasa rok jodi sujuk manya hwnlai chwng bahai khe againai. Jehetu chini ironi BOC chairman bo, bobo chini Tiprasa no, chini dophani borok no. Bini bagwi chwng kha khlaiwi bono khabai khukbai bo bono chwng yapha phaiya tini bo hotoso i jagao kwrwi. Tobe chini BDO saheb tongo, chwng BDO saheb ni thani yaphajak je o bono chwng ek sapta somoi rwjak, ek sapta o jodi chini demand no bo jodi maniwi accept khai jodi gosiliya hwnlai chwng minister